Harabaye rero umukobwa barungitse kuramutsa mwene wabo, baraheza rero bamurungikana n'inshoreke ya nyina. Bashitse rero mu nzira bari bamwambitse agahuzu keza, ino nshoreke ya nyina ibwira uno mukobwa ati nigera ku gahuzu ndako kambereye. Araheza rero aramuhereza, amaze kumuhereza bahengera bari mu gushika ati dusubire tuguranure. Araheza aramwangira, baragenda rero baratinda barashika ibwami kwa mwene wabo. Bagiye gushika niho mwene wabo yabona inshoreke ya nyina aba ariyo yambaye neza, abona mwene wabo nawe yambaye nabi, arihweza nyene yobigenza aca afata ino nshoreke ya nyina iba ari yashira mu ruhimbi, afata uno mwene wabo amugira umurinzi w'inyoni. Niho rero yagenda kurinda inyoni rero zije kurya umurara w'amahonda, agaheza rero mu kuzishusha agatera mwijwi ati vyarakabaye kera rero niho abungere bamwumva, baraheza rero babwira umwami ati mwami w'u Burundi ati ujye mwigeme murungika kurinda inyoni ati nagatera ntimba ntiwokumvira. Umwami rero umunsi umwe aramwikingira aramwumva, inyoni rero zije kurya ya mahonda arasubira atera mwijwi ati agiye gutaha umunsi aca mutegeka ko ari we acura amata. Araheza arayacura, ashikanye ku ruhimbi aramubwira ngo bidondorane. Bamaze rero kwidondorana basanga ni mwene wabo n'uno mwamikazi wiwe. Uwo mwami rero aciye afata uwo mwamikazi aramwirukana, aca afata uwo mukobwa aba ari we agumya. Mwumva yuko rero uwo mwamikazi yakuwe mu nzu n'ubu gito nk'ubwo, abo bafise inyifato nk'iyo boyireka kako kanatsinda bo ntawe na nyina wagwaye amahere. Vyaciye rero bigarukira ngaho